Nos a haya informacion cu for di e refineria cu ta cerca di Lago di Maracaibo, cu ta El Palito, posiblemente tin un derame, cu nos ta bezig ta monitor esaki. Nos a informa e respectivo instancia tambe cu nos ta trahando tambe, riba e parti aki nan. Nos a informa e prome minister tambe riba esaki, cu nos lo monitor, sobre si tin algo cu mester yega, si leu cu mester tuma, mester activa, nos lo haci esaki tambe. Pero e parti di Aruba, nos ta bezig tambe hunto cu meteo, ta monitorea e parti di stroom, pues esey tambe ta un parti importante pa nos tin un bista, si ta asina cu e caso ta cu e derame ta un peligro pa Aruba, of un menasa pa Aruba, nos lo mester tuma accion na ora pa nos sa ki tempo cu e stroom ta bay ta y ki parti di Aruba lo por afecta, of lo por haya e por resultado e efecto di esaki, manera cu nos a haci caba den pasado, tempo cu tin caso na Trinidad. Un oil spill, kico ta exacto? E parti ta papia di un derame di hidrocarburo, pero no tin posiblemente informacion ainda si e parti cu ta ora cu ta e barco nan ta haci e traspaso di petroleo, pero of ta algo di refineria mes cu a haya un lekkage. No tin mucho informacion y esey ta parti cu nos ta bezig buscando cu nos contactonan, nos a informa nos partnernan tambe den e parti di Caribe Hulandes nan, pa nan ta tambe si tin cierto informacion pa nos por comparti y monitor, mirando cu isla ABC, dus nan ta cu mas pa cu lo por tin, si tin caso cu tin efecto, nos lo por haya esaki. Aki nos no bisa cu no tin un peligro pa nos ainda. Te aki no, no, cu nos ta bezig pa monitor e parti pa nos haya confirmacion sigur. Esey ta un tiki cos, un tiki situacion cu nos ta buscando y pa e instancia nan, cu tin, pero nos te aki nos ta hunta un informacion nos tin cu nos ta buscando cu ta monitor y busca sa pa e parti di informacion cu awor suministra si ta real si of no.